ganyan, toy. Siyempre, kinyak amin na kita. Siyak taglala ko, ginatang ko amin. Kinyak amin na kita. Nanom nga itat talaga kita. Kakainin mo. Wala kang talaga. Ala. Ano na? Nakainin nga eh. Bagtit, iwaram lang amin. Ay sige, iwaram amin ata. Bahala ka ta. Sikan tumo lamang iko amin ata. Anatoy, inom magkati ni evaporada. Sito, pang sito gin. Ala, isubli ni nagan. Ala ka, atin nagdan subli. Ala. Pag kung na lang mo tala aking kinyak arad na kakinyak paiso siya matigla ko di kinyak. Subli mo. Hindi ka na. Prime quality whole kernel corn. Hinay masatoy. Wan kanak to amin ata. Na masatoy kabel ti ko sa salad. Salad. Ala. Bandog kang arot tatang may subli amin ata. Ayaw sa amin ata. Ba't ko nagamin din niya may ikumpay. Nagaramid la tiwara na. Nagaramid la trabaho na. Diba? Ala. Ayos sa mata. Nagaramid ka trabaho mkat. Ita na ata pagkuan ti agas day tama nag. Tapos na. Okay, very good.